seperti kita meninggalkan sesuatu alat, karena mencari ikan itu harus menggunakan alat. Esen, bandul, umpan itu hanya sebuah alat, tetapi pada hakikatnya adalah rezeki sudah tertulis. Yang penting hari ini kita ikhtiar, kita berusaha. Adapun hasil ya ternyata Allah pula yang menentukannya. Tetapi pada dasarnya inilah perjuangannya. Tidak semua orang mudah untuk mendapatkan hasil tangkapan. Ada kalanya koja penuh, ada kalanya koja kering, ada juga koja setengah, dan lain sebagainya. Sesungguhnya mancing itu bukan sekedar hobi, tetapi jalan mencari rezeki. Karena ikan bisa diraih dengan dibeli, bisa dipancing, bisa juga dikasih. Seperti itu. Oke sahabat, kita mulailah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaitan segala. Dan
Amin, arisan. Ya ageng Yesus. Asup kana iyo, asup kana koja sementara. Malarisan, aduh, ini bulan, bulan, kira-kira bulan. Lanjutkan, paman. Strength sahabat, unang hiu. Ay. Alhamdulillah, ya Allah. Kejang pegat segala. Bisa gede-gede.